Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Oke guys, di video kali ini aku mau bikin tutorial cara mengubah emoji Android menjadi iPhone di semua tipe HP guys, dengan mudah dan simple. Oke guys, sebelum aku lanjut ke tutorialnya, kalian jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya guys, untuk mendukung channel aku agar aku bisa upload setiap hari guys. Oke, tanpa basa-basi kita langsung lanjut ke tutorialnya. Let's go. Aplikasi yang kalian perlukan adalah aplikasi Zifone guys. Kalian bisa download di Play Store. Ini ya guys aplikasinya. Terus kalian bisa buka aplikasinya. Oke guys, terus kalian klik yang emoji ya guys, yang ini. Ini memang tidak terbuka semua karena aku belum punya kuota ya guys, jadi kelihatan putih-putih seperti ini. Kalian bisa pilih yang paling atas, iOS 14 beta. Ada iklan lagi. Terus aku kan udah download ya guys, jadi langsung saja kita klik set. Terus kalian bisa pilih tipe HP kalian. Kalau aku pilih Oppo dan Realme. Terus kita pilih yang nomor 2, support DAI karakter. Ya guys, kita tunggu sebentar. Terus kita klik OK. Terus kita klik aja install. Terus kalian klik yang ini ya guys, yang pertama aja. Terus klik yang Change Phone ini. Terus kalian pilih yang bahasa dan kawasan. Kalian bisa ganti wilayahnya menjadi Myanmar. Oke guys, jika kalian masih pengen jam kalian Indonesia, kalian bisa pilih di menu yang jam ini ya guys, di aplikasi jam. Terus jam Jakarta, zona waktu kalian bisa pilih yang Jakarta aja guys, Jakarta ini. Jadi jamnya seperti yang ada di Jakarta atau di Indonesia. Terus kita ke pengaturan lagi. Terus kita ke layar dan cerah-cerahan. Terus kita aktifkan mendukung karakter DAI. Oke guys, ini udah otomatis keinstall ya guys emoji iPhone-nya. Kalau kalian gak percaya, aku bisa cek di sini di pesan. Tuh emojinya sudah berubah menjadi iPhone kan, dan caranya juga simple banget. Oke guys, sampai segitu dulu tutorialnya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya guys. Dadah, see you next video. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.